Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík, 9 mac, 2019, añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú Briticor embasir muúntu, American embasir muúntu, uéra tuiye bom fuçaibo hoiyé, 5 lak manúic asé bóle uéra Zulficottí. Tafsir diyum. Iraudi Dangor Ngaput Omruni hoódde híyanot mazé 30 zon Rohingya dóra foijjé dé híyanor lamba hotá. Kuwacing. Bangladecor mazé duwá Rohingya, Bangladec Rohingya kothór palonot mazé duwá Rohingyare guli mariyóre, mariyóre iye Bangladecor bahini. Tafsir asé lamba. American embassy edde Briticor embasir muúntu zobordos aró zedún ailla embassy ókkol asé, inor muúntu de asé beca beci giya ókkol goijjé sorkare, security ókkol diyé. Kiyólla security engori bec gorí dilo, acanotor mazé 9 macor 24 tarík kaloti beci security diyé American embassy edde British embassy r muúntu. Decót táiye aró oinno oinno media wala ókkole beci issá fusár gorér ki ham, ki obosta. Tóile 24 tarík kene 23 tarík ka ekkán de asé KNU. KNU torfótti bóli hóde, Bormar Samada Yungot mazé de asé guli, bom fuçaibo enkor. KNU torfótti Bormar Tamada Yungot mazé bom fuçaibo enkor. KNU r ziba sobse militarir boro asé, ibara híba óiye de Musolman falla, macállah, dari musa ebbere ebera, macállah, kúb dindar maincór dóil. Baki kafer ne Musolman ne ki de yián hoóite no fari. Bekkín mogos saga, iba Musolmanor dóil mikká. Onorar fotór mazé sokol deikká zaibo, postor mazé. Tóile hí KNU r de asé, giya. Militarir boro ziba asé, Min Aung Hlaing. Tóile tara bóle, Tamada Yungot mazé bom fuçaibo hoiyé de hétalla en hoór. Hóde hétalla bóli ki hoódde, hóde añára bekkúa security diyum de, di raikki de en hoór. Lekin e hóbor gán hone nelaiyé hoói no fare, acanotor mazé leká yián lekí lekí óre rastar mazé félai di diyóre giyói de maincé. Hone nelaiyé, hone félaiye, hoddúrot faiyé, maincé fadde fotór mazé héndilla hoói fare de alol hawa. Noóile nai, hone ki giros nai. Tamada Yungot bom fuçaibo hoódde yián KNU ye, KNU. Toi ítara azadir dinor din en hoór, ére lekíyo diyé. Aziya ítara media mitin goríyore hoódde añára ziyán muckil asé, muckilore añára demak estemal goríyore ahásanot aníbolla kucíc gorídde, mara dára gorí no, maronor sáñte, maron, moron, haçon, dóron, inor sáñte no, añára hé ham yián nogoríyum, añárar duara no, añára híin lekí diyó no, añára hoiyí diyó no. Añára híin lekí diyó no, añára hoiyí diyó no, añára de asé héndilla ron ham, ziyán rong asé, ziyán golot asé. Tamada Yungot zudi bonduk mari, bom fuçaiyóre zudi añára zudi, mane ki, hásel gorí faridde óile hotá. Yíanot bom fuçaile de hone añárattú hásel óibo de no. Tóile étalla añára golot yían nogorí, men hoi KNU ye de asé. Hítara habos nelaiyé aziya mitin gorí, media mitin goijjé, decóittare hoiyé. Tóile ekkán etminan óilo, ehón aiccé de Uerasur hotá. Ueratu nize hoódde, giyat mazé de asé, zeéñtte Rengunor main pointor zagar mazé Uerasur duwa duwa mitin. Zinor mitinor mazé Uerasu ye de asé kes háiye. Uerasur duwa mitin, dunuwa mitinor mazé Uerasu ye kes háiye, kes zinor mazé baijjé mamalat. Hínor mazé Uerasu nize baze hoiyé de, Amerika de naingen tagaye zudi Bormar mazé military re zudi action goródde óile, Bormar military re sanction RAU goródde óile, Bormar military re zudi se honó ekkán nuksan foóñsadde óile, 5 lak bóle thóor asé ítarattu, hóde ítara boói no táibo. Ítara 5 lak thóor íne Bormar militerire kakoi goríbo en hoódde. Hoto boro dhahait, hoto boro dhahait. Ar militariye hoto boro pawar di raikké. Hítar beggún kontrol gorí felaiyé dé héçe uddá, híte dé asé, bútore góli táki faijjé dé ziti faredde, híte basi tái faredde kiyólla, íte dé asé, ítar militariye cong gorí raikké. Militariye cong gorí raikké. Hána fina ítarar átot, óra só bazi gel goi de no né? Ene, toi híte tái farer kiyólla, engorí beggún aré yu gorí baade uddá íte kengorí basi farer, yián ola basi farer. Militariye sóoler dé tolla. Tóile militariye sóoler bóliyóre aijja híte mone hoó de héndilla hotábattára ókkol de asé, hoói farer. Haillar fiñaijja, aijja yó aiccé, thík thaim loiyóre, duwa, gurár hána háito aiccé duwa. Meheman boinne deri, aññí hotá hoói de, tóti tót fa. Tóile cis yiánoré ehón Uirasu bum fuçaibó, bum fuçaibó de hétolla ítarattu bóle 5 lak manúic asé, Amerikatti Bormar hókumot militerire pabondi diyé, Yurupiyan olaré militariye pabondi diyé, ítararé Yurupiyan zaito no der, Amerika zaito no dibó, ítararé zate pabondi diyé de, yíanor bodolar mazé de asé, ítara Uirasuye, ítarattu 5000, 5 lak militari asé, yián thóor asé, 5 lak thóor híin loiyóre, híte Amerikar de Yurupiyan teñu ziín asé, embesi ziín asé, iínor mazé bum fuçaibó de. Iínor mazé bum fuçaibó de. Tóile híyan saf saf goríyore decóitta ókkole zani felaiyé. Tou foijjonto zanonor baade yó Uirature ehón foijjonto arrest no goré. Hírawoddi thaimot Ngapú Dhomrúni hoódde Rico Ruwa Óksu bóle. Rico Ruwa Óksu hoódde yíanor mazé de asé Musolman Aikkabottú giyé de, Teichongottú edde, ekkán óiye de Teichong, ar ekká Sekgebrang. Sekgebrangottú giyé de hoçé, Hírawoddi thaimor fara yíanot mazé, zaibar cómot mazé dóra foijjé de, ítararé saisé gorér, ehón Rico Ruwa Óksu hoódde, Rico Ruwa Óksur mazé saisé gorédde yíanor sekengot mazé ítararé bana tuáñra mikkátte mikká ham goittó zaite, beraitó zaite, zaga bor zaga loitte aite, hítarattú pounzeng liyedde ŋá dorkar asé, hók sorkarottú de asé, akkuári loibar dorkar asé, akkuári lowa foribó, ikká ikká zaite sorkarottú ezazot nama lowa foribó, ezazot nama lowa no, ezazot nama yían nái de hé yíanollai, hítararé saik gora zar en hoóra. 30 zonor mazé manúic inor boc óiye de 15 bosór óite 27 bosór fán, ere 4 bosóijja gura fuaiyó uggúa asé. Tóile kissú manúic kintu Thailand zaibo, kintu Malaysia zaibo, ar kissú manúic de asé Rengun gúlibo, Rengunor mazé manúic in táibo, Rengunor mazé manúic in de asé ham horos goríbolla, fanir lain loi, uoror lain loi zaiyóre fanir ham horos goríyore tará kissú solibo tolibo, héndilla ekkán tará de asé giya gorí táikke, mogor tarár uore bicí ehón bólke tará ziyólot zaitgói fare. Kiyá yar agor agor gine, de asé neco goijjé de, hétolla hudud faraiyóre, ekule ek hududottí, Rakhaingor hududottí de asé, Rengunor hududot gole de, hétolla goille de, hétolla buliyóre, pounzainle no ólo de, hétolla taráttu yar agor ginore ziyól diyé, maiyafuain ó morotfuain ó. Yaiyo de asé, iíno 30 zon foijjonto héndilla zaitgói fare falla, Allar mazé basai rakók. Kiyá tará saik gorédde pounzainle nai de, hétolla. Toi yián hoikká ó, abar hál ekkána gorí gom ói aicé hísafe luwe goi zaitgói fare, beggíne dua gorón. Rohingya kemot mazé, Kothor Palongot mazé lu manúic dui zon de asé guli mariyóre mari felaiyé. Guli mari mari felaiyé de ere, mari kiyólla felaiyé, Rohingya híinore, de asé inor átor mazé bonduk lot faiyé, bonduk híin eitte hoiyé de ere bóle, hóde hítara hóde bonduk lot asé bóliyóre, ba tará to bonduk asé, Bangladecor fulic fiyada loiyóre tará loi mukabela ói giyói. Héndilla óde re, gulaguli, bulut maramarir mazé dui zon nihóto óiye hóde harbari bari. Toi mukabelar mazé de asé, dui zon mara giyé en hoór. Toi ere ítarar átor mazé, border mazé asé, ei de dui zonor átor mazé bonduk lot fa giyé, bonduk ín féla dite óiyore tará ulda guli solaiyé. Ulda guli solaiyé ar ítara yó guli solaiyé, hénor mazé de asé tará dui zon de asé, dui zon mara giyé. Mara giyé de, zeén ene mara za foredde. Eçé ar ikká tikká, ikká tikká, udun no, zeén ene ítara dui zonottí mara za foredde, hotá eddur. Mara giyé, ostro dunúwa de asé, Bangladecor sorkare uddár goijjé, fulicor átot uddár óiye. Tóile tará de asé, héçe kemot mazé ezzone hoódde, fusár goijjé de ezzone Muhammod Hásan hoódde, íte hoódde hotá iín. Ítattu íte riport diyé de. Tóile kemor mazé, Lok Sagor edde affú ókkol asé, UN asé, hoto dóilla, HRW asé, ze UNICEF asé, hoto dóilla aró sef tef nai niya, ziín asé, híinot affú ókkole hoódde ki, Ruáinggare mara ór, mora ór, marer, morer, tará tará ke hoódde, hétalla bóliyore, iín kiyólla ór, kiyólla noór hoódde mamala iánore gom gorí, sunzek gorí saá foribó buli hoóiyoré de asé, hítara, manúic moijjé de híinore zu saáiyoré, uitará affúi ókkole ba átti modotgar fathi ókkol ziín asé, híine de asé, tará lekí fori loiyé, tará sek goríbo buli hoiyé. Tóile aró hoódde ki en hoilé, Kothór Falemor mazé aró endilla oinno oinno Ruáingga Bormáttu ziín Bangladecór mazé Ruáingga góille, iíne ki ki goré dé bóle, yián Bormár telibicónottú hoódde. Ki ki goré dé en hoilé tará, de asé, lukongkumu goré, manúic suri goré. Tará, tai nicá, suri gorí nicá ekká tikká háñçaiyóre bese. Tará mane ki zedún hóraf kam asé, ham ín de asé tará goré. Toi hétolla dhahaiti goré bóle beci. De amra thaik goré en hoór, dhahaiti goré en hoór. Tará manúicoré ekká ekká manúic loi zagói, dalali goré, manúic azaiyóre, intú manúic loi zagói, óre besi féla goi, héinla, eriya héinla, téinla, en beci toóñca toóñca ham ókkol, hóraf kam ókkol goré. Hétolla bóliyoré tará de asé, tarár uore e obosta ókkol ó, en hoódde re, in Bormár tibittú aziya hoiyé de, onora dua goró, nizor koum ezzon duizon gorí gorí zargói, honnúa cóhid ór, honnúa kúni ór. Toi átor mazé bunda nicá loiyóre zodi huniké guli háiye de óile baki cóhid ói zaibo né? Ara bosór thiya maincóre gail di, Subánallah foribar cót udda Subánallah hoóiyoré furai, no furaité Subánallah romatóu gail diyé, Subánallah romatóu gail diyé. Toi héinla gail diyóre, mazóttu íte honó ekkán accident ói mara giyé, te talla ki eçe raikké né Allar mazé? Kiyólla? System no de héndilla, Allar mazé torika héndilla no de. Toi bad baki hoódde Allar mazé, bout manúic fúnor onora zaga ba zaga. Allar kuduroti beggún ótte duniyaittú zaga foribó. Uggúa, kiyó thaçal furiyóre zargói, ar kiyó oinno dhoilla óiyore zargói, ar kiyó oinno dhoilla óiyore zargói, duniyaittú zaga foribó, ze boitta fare. Zetókkonot hetókkonot Allar Rosulore házir nazir gorí zodi, naloi táko dóile zaibolla toiyari gorí, alhamdulillah, Allaye beggúnore toiyari gorí rakábo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.